Bokajan apherangke banghini supari alam ki pen raikom saikhi arideng pachingnang. MS Kache Construction lapen Inglong Enterprise atum pen crore 100 kachepanglim apot kachesong asai kedengpon. ACYPA atum pen ita bhata aputhak pherangke amei kangni. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame nelihin pen kardom pajir-iklo. Non adap abirta angton pen arjupon-ik tha. Kedamtang chiklo Joni aphrang malom Khatkhati, Borpathar lapen kaprek adim along ongdung aron re Burmese supari neppon longlo. Laso pen Assam alongri along kahuri sai kove akreng mate Burmese supari alam ki keklang BJP klembang Lachit Gogoi lapen ATASU klembang Milan Buragohain atum aphanta police atum nepsi karju patar tok padopon. Lapen anparta phone voice viral along amen keklangdun Bokajan Press Club along klembangphu pherangke banghini ND24 pherangke Kalyan Buragohain lapen Simanta Lahon atum aphan police atum karju padoponji pu pen banghini ta chiklo jonni sose pen kekat chepatubomsi Guwahati High Court along board aphan chebor-ibom. Sita halapu police atum penta kiri asai ingtonte pin pen sai jokje patumi niphai 27 arni nep ingnangponsi Diphu SP asai hem pi along ponlo. Lapen puthot court along an pale ponlo. Laso pen puthot police remand aphan vanthusi karju padoponbomlang pusi birta rikdunlong. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Dongkamukam rongsopi along kedo West Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along Rongkhang Block Congress Committee atum pen chepatirpiponsi MS Kache Construction lapen Inglong Enterprise atum crore 100 atangka kachepanglim aputhak sit-in protest akachesong asai kedengpon. Congress rat chari asong atum pen labangso kachesong asai kedengpon along Congress asong japo RBCC amephu Ajit Dera, WKCC adun mephu Jatiram Pator, Honsing Enghi, Ward Commissioner Lolit Singh Tokbi atum pen kedanglok Congress asong japo songjapi atum pen bangso kachesong aklam along chetongponsi crore 100 atangka kachepanglim apot CBI inquiry padopon nangji pusi kehang padoponlo. Halapu BJP asong atum kachepupon alamthe na khaunga na khane dunga pu kehangkong alam non Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahem asor MS Kache Construction lapen halapu Inglong Enterprise atum pen crore 100 atangka kachepanglimdet ke na khaunga na khane dunga pu alam pen ko-ansi kachetonlo. Kachepanglim aputhak angthek langdetdet aphi anta BJP atum na khaunga na khane dunga pule hangkong sitame crore 1 atangka ke chepanglimdutlo pusi pini kachesongpon amei along Congress asong japo atum inut pen inut kethanpon alamthe non ilitum arjupon sinang. সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙৰ তেওঁৰ মিছেছ কাছে তেৰণপীৰ ডাঙৰীয়ানীৰ তেওঁ এণ্টাৰপ্ৰাইজ এটা কমিটি আছে, সেই কমিটিৰ সৌজন্যত সেই টকাখিনি আত্মসাৎ কৰিছোঁ বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। সেইকাৰণে আমি কংগ্ৰেছ দলে ইয়াক ক'ব বিচাৰোঁ যে ইয়াত CBI তদন্ত হ'ব লাগে। এই টকাখিনি সঁচাকৈ ক'ত কি হৈছে, এয়া আমি CBI তদন্ত আমি বিচাৰিছোঁ। সেইকাৰণে আজি আমি এই প্ৰগ্ৰামৰ জৰিয়তে আমি এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে এই টকা সঠিকভাৱে তদন্ত হ'ব লাগে, দোষীক কৰায়ত্ব কৰিব লাগে। সেইকাৰণে আমি এই প্ৰতিবাদটো আমি বহিছোঁ। আৰু এটা কথা যে কাৰ্বি আংলঙলৈ যি দুখীয়া দৰিদ্ৰ মানুহৰ কাৰণত আহিছিল 7 কোটি টকা, সেই টকাখিনিও ইতিমধ্যে কাছে এণ্টাৰপ্ৰাইজৰ নামত তেওঁ আত্মসাৎ কৰিছে। সেইকাৰণে আমি সেই টকাখিনিও আমি ইতিমধ্যে CBI তদন্ত বিচাৰিছোঁ যে Halapu mei kedobom ahut RBCC ameiphu Ajit Dera ahin pen sitame crore 1 atangka Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang achor MS Kache Construction lapen Inglong Enterprise atum crore 1 atangka kachepanglimdet ke lamso kalilo. Athema lake rat apharman, rat atangka si kachepanglim binonglo. Non angthek klangtan aphi pilo BJP atum kachemathapo ke. Na khaunga na khane dunga pulo ma kachemathapo. Lasi CBI inquiry padovek nangji pusi Ajit Dera pen Karbi Anglong Live athengno along nangpachinidun. Tangte Ajit Dera alamthe arjupon sinang. je ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Minister Road Special Package atangka, jihetu 100 crore. Labangso 100 crore poisa abang je nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum mate bihekkoi CEM Doctor Tuliram Ronghang alanglitum aporial a-company atum Kache Enterprise lapen ke Inglongkiri Enterprise, alanglitum hini a-company atum je kabonai tangdet atovar Joysing Doloi Road Manja, via Manja Road, labangso kabonai tangdet atovar si overlapping kurisi ako puthot labangso atangka la alanglitum mane apoisa ka-withdraw thu. Lasi laso alam aputhak abangke nelitum abang pudam abangke lahelo, je isivet atovar along jongsi kecho panglin chotji aphan jongsi bare bare bonai re putangte belek atovar konatsi kebonai dam thek kalang. Laso apotsi nelitum abang lason kabonai tangdet ketang tangdet atovar alongsi ako kecho tangka kechoji aphan ako bare bare kabonai pon labangso kachekroidunde aputhaksi nelitum abangke Congress hoi pen abangke lason chesong nangkoklo. Pini labangso dobom un ahut crore isi atangka kechopanglimdet apot BJP asong aphan untik pinrem pon rintisi Congress zindabad pu kehang teram ponsi mesen pen kachesong asai pechun ponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Amar Jeevan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Pini hem aso isu labangso adavai pini candidate oke, isu lang pino ajajar adavai doctor ata lang lo pata ikom pini la kadang thera ada. News along theklonglo, Amar Jeevan pu labangso adavai theklong pen nanglitum aphan pul pulusi adavai ri along an vanlo lapen endunlo. Itum pen nangthek. Lahelo alangli kachini kachorot la kadokave an kombomlo. Klardak pen kachiniji aphan 6552655576 along humri iknon. Bokajan Sub Division angkang along ke-ongdung ita bhata atum aron re alo kechoklim kave aputhak pherangke amei kangni pon. Lasonsi Bokajan Sub Division angkang arlo along penang an ita bhata kangpu mate keklem atum do. Bonta la keklembom ita bhata atum along Karbi Anglong Autonomous Council along NOC alo kave pen danglok kechoklim alo kavepin aputhak lakha 24 Deopani mate Arnam Langpi Tourist Lodge asai hem along Bokajan District Anti Corruption Youth Power Assam mate thihek pen ACYPA atum pen pherangke amei kangni pon. Lasi lapuson alo kechoklim kavepin setame kedamtang ko-an pen lone lapu klem ponbom asonsi thek ponlong. ACYPA atum pen alamthe arju pon ik sinang. এই সংবাদ মেলৰ জৰিয়তে ইটা ভাটাসমূহৰ যি আপোনাৰ নথি পত্ৰ নথকাকৈ অবৈধভাৱে চলাই আছে, সেইসমূহ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমত আজি আমি ফাদিল কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। আচলতে ক'ব খুজিছোঁ আমি, ইটা ভাটাসমূহৰ কোনো নথি পত্ৰ নথকাকৈ অবৈধভাৱে ইটা ভাটা চলাই আছে। আৰু যি সময়ত আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট ইণ্ডাষ্ট্ৰী অফিচত গৈ কিছু কথা আমি ইটা ভাটাৰ বিষয়ে সুধিছিলোঁ, তেওঁলোকে অৱগত কৰিছিলে, আমাক জনাইছিলে, যিসমূহ গাঁও আছে, গাঁৱত আপোনাৰ ইটা ভাটাসমূহ খুলিব নোৱাৰে, যি আপোনাৰ স্কুল আছে, চৰকাৰী স্কুল আঁচনি, তেওঁলোকৰ ওচৰত আপোনাৰ 100 মিটাৰ আঁতৰলৈকে ইটা ভাটাসমূহ খুলিব নোৱাৰে। কিন্তু তেওঁলোকে গভৰ্ণমেণ্টৰ চৰকাৰী নীতি নিয়ম উলংঘ কৰি ইটা ভাটাসমূহ খুলিছে আৰু পাহাৰীয়া, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পাহাৰীয়া এই জেগাত আপোনাৰ কি ধৰণৰ তেওঁলোকে গছ গছনি দামী আপোনাৰ তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণভাৱে নষ্ট কৰি ইটা ভাটাসমূহ কৰিছে, অবৈধভাৱে চলাই আছে। আমি এই আপোনাৰ স্মাৰক পত্ৰ দিছিলোঁ আপোনাৰ 2021 চনতো, তেওঁলোকে আপোনাৰ কোনো ধৰণৰ পদক্ষেপ লোৱা নাই। আৰু ইটা ভাটাসমূহ চলাবলৈ হ'লে আমি যেতিয়া আমি গৈছিলোঁ, ইটা ভাটা আপোনাৰ ফাৰ্ষ্ট চলাবলৈ হ'লে আপোনাৰ NOC for Karbi Anglong Autonomous Council 1 নম্বৰত, দ্বিতীয়ত তেওঁলোকক লাগে NOC for Pollution Control Board, 3 নম্বৰত লাগে তেওঁলোকক NOC for issue of the land, আৰু 4 নম্বৰত লাগে আপোনাৰ NOC for lease agreement from KSSC in case of lease land, আৰু MS registration 5 নম্বৰ, তেওঁলোকৰ এই নথি পত্ৰ অবিহনে তেওঁলোকে ইটা ভাটাসমূহ খুলিব নোৱাৰে। আজি আমি সংবাদমেল দিয়াৰ মূল উদ্দেশ্য আছে যে ইটা ভাটাসমূহ নথি পত্ৰ নথকাকৈ অবৈধভাৱে চলাই আছে আপোনাৰ বোকাজান মহকুমাৰ অন্তৰ্গত। আপোনাৰ ইয়াত চাব গ'লে আমি আগতো আমি যোৱা বছৰতো আমি তেওঁলোকৰ ওপৰত অভিযোগ দিছিলোঁ, স্মাৰক পত্ৰ দিছিলোঁ বোকাজান মহকুমাৰ অধিপতিৰ ওচৰত। আৰু কিছুমান ইটা ভাটা আপোনাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট ইণ্ডাষ্ট্ৰীত আমি গৈ গম পোৱা গৈছে যে নথি পত্ৰটো নাই, তেওঁলোকে নিয়ম নীতি আপোনাৰ উলংঘ কৰি ইটা ভাটাসমূহ চলাই আছে। Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Patumi Chiti 28 arni Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along KADYCC pen Joint Extended Amei ingni pon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen APYCC Working President Paritosh Roy, KADCC ameiphu mate Minister barim Sum Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Ratan Engti, EM barim Ashok Teron, MLA barim Joyram Engleng, KADYCC Secretary Sukur Sing Kro pen chenglok Congress along ongdung kam keklemsi atum chetongdun. Bangso amei along pachetongdunsi kaprek kaprek asong pen che-ur ingtisi bang 37 abangphu bangphi atum Congress along chepa-okdun. Lasonsi kedamtang nini aphrang pen kapedopon sit-in demonstration ajaimek angthun pen pacherapsi Assam a CM Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang atum amephi me keipon. Laso ahut crore 100 kachopanglim aphuthak CBI inquiry klem nangji pu tarampon. আপোনালোকে গম পাইছে যে এই আপোনালোকৰ কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, আপোনালোকৰ এই ডিষ্ট্ৰিক্ট তিনিখন খুলি খুলি খাইছে এই মানুহজনে। তো মই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ জৰিয়তে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমি যুৱ কংগ্ৰেছে আজি ইয়াৰ পৰা সকীয়াই দিছোঁ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰক আৰু আপোনালোকৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক যে অনাগত দিনত এই যুৱ কংগ্ৰেছে ইয়াতকৈও বেছি জংগী আন্দোলন কৰি ল'ব। আজি আপোনালোকে দেখিছে আমি সাধাৰণকৈ সৰুকৈ কৰিছোঁ, এইটো এটা জাষ্ট ষ্টাৰ্টিংহে। So bangso a-information ado information cha ingcha bomlo, lapen nelitum nangle bomlo, si non kevang alim abang nelitum le thekdamlong pen neli thanlo Nagaland borders tame give and take asonsi dokoklo, more than 1000 bighas kopi aphan ma. Ho, lapente hala puta block 1, block 2 ma condition kopi pusi laso alamthe dokok ma. Lasi nelitum East West Youth Congress President do, nelitum laso apor non kevang ilang initiative nelitum che-en ponlo. News report, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.